Hari ini kita memperbahaskan tajuk yang baru yang ditulis daripada buku Al-Insan Al-Kamil sebagaimana saya jelaskan dalam pertemuan yang lalu. Buku ini ditulis oleh Al-Marhum Sayyid Al-Habib Al-Allamah Dr. Muhammad Ibn Sayyid Alwi Ibn Sayyid Abbas Al-Maliki, Khadim Al-Ilm Al-Sharif fil Balad Al-Haram. Yani kita semua sedia maklum, beliau adalah seorang ahli hadis dan pakar hadis dan mengajar di Masjidil Haram satu ketika dahulu, dan ramai daripada anak murid-muridnya yang tersebar khususnya di Indonesia. Alhamdulillah, kita gunakan buku ini sebagai panduan untuk mengambil beberapa hadis yang ditulis oleh beliau. Saya difahamkan buku ini pun sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Boleh bagi sesiapa yang berkeinginan untuk mendapatkannya, maka boleh berhubung ataupun boleh cari maklumat sendiri di internet untuk mendapatkan buku tersebut. Qal radhiyallahu anhu maziyatul jamal an-nabawi, yakni keistimewaan keindahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni berbicara tentang keindahan wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulum fid darain amin, membahagikan keindahan wajah Nabi SAW kepada dua bahagian. Yang pertama katanya al-haibatu al-jalaliyah, yakni keindahan Nabi ini dilihat dari ditutup dengan haibah dan karisma baginda Rasulullah. Yang kedua, keindahan Nabi ini dilihat daripada an-nur al-dhiyai, daripada cahaya yang ada kepada baginda Rasulullah SAW. Di dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan keindahan itu dalam satu, yakni keindahan itu kalau dihimpunkan menjadi satu, separuh daripada keindahan wajah itu diberikan oleh Allah kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Yakni katanya fil hadis, Nabi Yusuf ini diberi syatrul jamal, yakni keindahan wajah Nabi Yusuf ini daripada seluruh keindahan-keindahan yang ada pada wajah, separuh itu diberikan kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Yang separuh lagi diagihkan kepada seluruh manusia yang ada di atas muka bumi ini. Ketika ditafsirkan maksud daripada keindahan wajah ini diberikan separuhnya oleh Allah kepada Nabi Yusuf, lalu baginda Rasulullah ada pada bagian yang mana pada keindahan wajah tersebut? Ulama mengatakan bahwasanya keindahan wajah ini kalau satu itu dimiliki oleh baginda Rasulullah, separuh daripada keindahan yang satu itu yang diberikan kepada Nabi Yusuf itu adalah separuh keindahan wajah Nabi yang diberikan kepada Nabi Yusuf alaihissalam, dan selebihnya diberikan kepada seluruh wajah-wajah manusia yang ada. Namun perbezaan yang ada pada keindahan wajah Nabi Yusuf dan keindahan wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditutup dengan karisma dan wajah serta haibah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga orang melihat baginda Rasulullah lebih dilihat kepada haibatul jalal, yakni keagungan, haibah, karisma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun keindahan wajahnya secara fisikal itu sendiri tidak dapat dilihat sepenuhnya oleh orang lain disebabkan karismanya yang luar biasa. Walihada kata seorang penyair mengatakan, membandingkan tentang gantengnya atau handsome-nya Nabi dengan handsome-nya Nabi Yusuf. Katanya, وَسُحْبُ زُلَيْخَا لَوْ رَأَيْنَ جَبِينَهُ لَآثَرْنَا تَقَطِيعَ الْقُلُوبِ عَلَى الْأَيْدِي. Sahabat-sahabat Zulaikha kalau dapat menyaksikan keindahan wajah Nabi Muhammad, maka mereka akan lebih memotong-motong hatinya lebih daripada memotong tangan-tangannya ketika diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran ketika melihat kepada wajah Nabi Yusuf, maka mereka menggunakan pisaunya kena kepada tangan masing-masing tanpa disedari karena terpukau dengan keindahan wajah Nabi Yusuf. Katanya kalau tengok wajah Nabi bukan lagi tangan kena potong, tetapi lebih ingin memotong hatinya karena terlalu indah wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Namun kata beliau, wajah Nabi ini yang tertutup dengan karisma menyebabkan orang melihat kepada Nabi lebih kepada kegerunan berbandingkan melihat kepada Nabi dengan melihat secara fisikal keindahannya itu sendiri, sehingga para sahabat radhiyallahu anhum warḍahum bila mana berhadapan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, ma kuntu utiqu an amla'a aini minhu ijlala. Saya kalau berhadapan dengan Nabi, saya tak boleh nak pandang dengan mata saya kepada wajah Nabi karena ijlala, yakni karena pengagungannya kepada Nabi, sehingga tak dapat nak menatap kepada wajah Nabi itu terus tertunduk kepala. Lau su'ilta an sifahu, kalau kamu tanya kepada saya, kata sahabat ini, bagaimana wajah Nabi, lam akun amla'u aini minhu, saya tak dapat menatap wajah Nabi dengan mata saya ini. Yakni karena karisma Nabi, tertatap muka dengan muka wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tertunduk langsung dan tidak dapat mensifatkan wajah baginda Rasulullah karena karisma yang ada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, man ra'ahu badihatan habah, siapa orang yang tengok kepada wajah Nabi, langsung melihat kepada wajah Nabi, habah, yakni akan gerun takut karena karisma dan haibah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita dengarkan laluan azan. Barakallahu fikum. Berbicara tentang keindahan wajah ini adalah merujuk kepada keindahan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ianya tidak dilihat daripada fulan wajahnya indah, fulan tidak. Sesungguhnya kepelbagaian ciptaan Allah, warna-warni dan bervariasinya adalah menunjukkan keagungan Allah yang maha menciptakan segala-galanya. Sehingga bila mana melihat kepada keindahan, walaupun hakikat keindahan itu adalah relatif bagi setiap orang yang melihatnya, namun setiap keindahan yang dilihat hendaklah mengingatkan kepada yang maha mengindahkan, yaitu Allah Subhanahu wa taala, yang salah satu nama Allah Subhanahu wa taala Al-Musawwir, yang menggambar, yakni yang mencipta dengan wujud yang berbeza-beza, dengan bentuk yang berbeza-beza. Innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah itu indah dan suka kepada perkara yang indah. Sehingga bila mana melihat kepada keindahan, bukan untuk merendahkan yang tidak indah pada wajahnya, namun mengingati kepada nama Allah Al-Musawwir dan mengingatkan orang kepada kehebatan, keagungan Allah Subhanahu wa taala atas ciptaannya. Demikian keindahan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, melihat khususnya kepada manusia yang memiliki wajah yang indah ini adalah sentuhan wajah itu di dalam hati orang yang melihatnya. Fil hadis dinyatakan utlubul ma'rufa inda hisanil wujuh, kata Nabi. Mintalah kamu pertolongan kepada orang yang wajahnya kalau kamu tengok, yakni kamu tengok kebaikan kepada seseorang itu, yakni daripada melihat kepada wajahnya. Terkadang kita tengok kepada orang kalau nampak seram, mungkin kita segan nak bertanya sesuatu, nak meminta pertolongan. Tapi kalau melihat kepada orang terus daripada tengok wajahnya nampak dia baik, maka kita pun tak segan untuk meminta pertolongan ataupun bertanya dan seumpamanya. Demikian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tentang keindahan wajah itu sendiri, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tanda kebaikan mereka itu nampak pada wajah-wajah mereka. Min atharis sujud, kesan daripada sujud hati mereka kepada Allah, sehingga dinampak keindahan pada anggota badannya, khususnya kepada wajahnya. Walihada di antara doa yang selalu dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam setiap pagi subuh, ya Allah jadikan cahaya pada hatiku, pada kuburku, pada tanganku, pada wajahku, pada kakiku. Minta cahaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta minta nur untuk darahku, untuk uratku, dan begitu. Yang diminta oleh Nabi ianya adalah menggambarkan bagaimana keindahan diberikan oleh Allah hatta kepada wajahnya, hatta kepada tangannya, hatta kepada kakinya, hatta kepada hatinya, hatta kepada darahnya, hatta kepada uratnya. Masing-masing mempunyai makna tersendiri daripada nur, daripada cahaya yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kepada anggota badannya, khususnya kepada wajah baginda Rasulullah
sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hakadha wajah itu bahagian daripada yang dijaga oleh seseorang. Bila mana seseorang pun bercermin, fokus kepada wajahnya. Bila mana orang melihat kepada orang lain, fokus kepada wajahnya. Oleh sebab itu wajah diberi nama wajah karena bermuwajah, berhadapan dengan orang. Namun pada masa yang sama, wajah yang kita jaga, wajah yang kita pelihara, wajah yang kadang menjadi ukuran perbandingan bagi sebahagian manusia, bila mana sampai kepada masalah ubudiyah, pengabdian kita kepada Allah, wajah yang kita jaga, wajah yang kita bersihkan selalu, wajah yang kita rawat, wajah ini juga yang kita letakkan ke tanah untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan menggambarkan khudu' kita, tadallul kita, penghinaan kita kepada Allah, hatta kepada anggota yang kita jaga selalu pun, yaitu wajah. Bila mana berhadapan dengan Allah, kita sujud, kita tunduk ke bawah, seakan-akan tidak ada lagi yang lebih mulia, lebih hebat, lebih indah daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dijadikan oleh Allah kedudukan seorang yang paling hampir dengan Allah adalah ketika berada dalam keadaan sujud, yakni meletakkan wajahnya ke tanah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang wajah ini juga. Katanya, qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Kami menyaksikan, melihat gerakan wajahmu wahai Rasulullah Muhammad ke langit, yakni Nabi ketika salat, wajahnya diangkat ke atas, tunduk balik, diangkat ke atas, tunduk balik, yakni mengharapkan agar supaya arah kiblat itu dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala daripada Baitul Maqdis menuju ke Ka'bah al-Musyarrafah. Dalam ayat ini Allah menceritakan, kami melihat gerakan wajahmu ke langit, walaupun keinginan itu datang daripada daripada hati Nabi SAW, dan disebutkan secara khusus oleh Allah melalui wajahnya, yakni sebagai simbol pada wajah Nabi dinampak harapan kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya permintaan hatinya dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada wajah kita dapat melihat reaksi air muka seseorang itu. Sedih kita boleh lihat daripada wajah, ceria boleh kita melihat daripada wajah. Oleh sebab yang demikian, sekian banyak makna yang boleh difahami melalui wajah seseorang. Demikian kata beberapa hadis menceritakan tentang wajah Nabi Muhammad SAW. Dalam hadis diriwayatkan oleh Ibn Abi Hala, seorang sahabat bernama Ibn Abi Hala atau Hindun bin Abi Hala. Hindun bin Abi Hala ini anak saudara atau anak tiri Nabi Muhammad SAW daripada Siti Khadijah. Siti Khadijah berkahwin sebelum dengan Rasulullah, mempunyai anak namanya Hindun bin Abi Hala. Maka Hindun bin Abi Hala ini yang termasuk yang dijaga oleh Nabi SAW. Hindun bin Abi Hala inilah yang menceritakan tentang wajah baginda Rasulullah. Dikatakan dalam beberapa riwayat bahwasanya sahabat-sahabat Nabi yang mampu menceritakan tentang wajah Nabi adalah sahabat-sahabat Nabi yang kanak-kanak atau yang masih kecil. Apa sebabnya kanak-kanak yang boleh menceritakan sifat wajah Nabi, bukan yang dewasa? Sahabat Nabi yang dewasa tak mampu menatap wajah Nabi karena kegerunan, haibah yang mereka saksikan daripada Rasulullah, sehingga tidak bertatap muka dengan baginda Rasulullah, tidak mampu untuk bertatap wajah dengan Nabi SAW. Lebih mereka menundukkan kepala bila mana berhadapan dengan Rasulullah, sehingga digambarkan kalau ada di hadapan Nabi macam patung. Mereka para sahabat seakan-akan ada burung di atas kepala mereka karena tenang, tak bergerak kalau ada di hadapan baginda Rasulullah. Namun kalau anak-anak atau yang masih kecil daripada sahabat-sahabat Nabi SAW, kanak-kanak ini memiliki sifat fitrah, suci, bersih, dan mereka lebih kepada semula jadi yang Allah berikan kepada mereka, sehingga mampu melihat hal-hal yang tidak dapat dipikul oleh orang-orang dewasa. Oleh sebab itu kanak-kanak dengan fitrahnya mereka, dengan sifat semula jadi dan bersihnya hati mereka yang diberikan oleh Allah, mampu melihat kepada wajah Nabi SAW. Maka merekalah yang dapat mensifatkan dan menceritakan tentang wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hindun bin Abi Hala menceritakan, Sayyidina Ali pun juga menceritakan, sebab Sayyidina Ali terdidik di rumah Rasulullah di masa kanak-kanak pun juga.
Sehingga merekalah yang dapat menceritakan tentang sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada wajahnya. Diceritakan tentang karisma, tentang haibah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari pada seorang bernama Qailah binti Makhramah, salah seorang sahabat perempuan. Annaha qalat, ia berkata, ini menceritakan tentang bagaimana reaksi sahabat kalau tengok wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya, lamma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutakhashsyi'an fil jalsah, ketika saya melihat Rasulullah dalam keadaan khusyuk ketika duduk dalam satu majlis, yakni Nabi ini kalau duduk bersama dengan para sahabatnya dan kalau dalam suasana yang hening dan tenang, duduknya itu sambil berfikir. Yakni berfikir di sini sedang bertafakkur. Dan tidak pernah baginda Rasulullah duduk dalam satu majlis kecuali bertafakkur tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala. Beza orang duduk bertafakkur dengan orang duduk dengan tidak bertafakkur atau sedang bersenda gurau. Duduknya orang bertafakkur nampak serius pada wajahnya sebab sedang bertafakkur. Katanya, saya melihat Rasulullah sedang khusyuk, yakni sedang bertafakkur ketika beliau dalam keadaan duduk. Kemudian ara'adtu minal faraq, saya gemetar ketika melihat wajah Nabi yang sedang serius, sedang bertafakkur. Nabi tak bercakap, Nabi diam saja. Tapi dilihat reaksi atau wajah Nabi sedang khusyuk itu, maka menyebabkan gemetarnya seorang bernama Qailah binti Makhramah. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diingatkan oleh sahabat, ya Rasulullah, ar'adatil miskina, ar'adat al miskina. Ya Rasulullah, ini seorang perempuan yang miskin ini gemetar melihat engkau. Miskin di sini maksudnya bukan tuju kepada miskin harta, maksudnya kasihan. Ya Allah, perempuan ini kasihan, gemetar melihat kepada engkau. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya miskinah alaikis sakinah, wahai orang yang dikasihani, hendaklah kamu tenang-tenang saja. Dihibur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melihat orang yang sedang gemetar, menggigil badannya karena melihat karisma pada wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dalam kehidupan keseharian kita, kadang-kadang kalau orang itu pernah bagaimana ingin melayan kepada beberapa orang yang ada kedudukan mungkin jawatannya, atau karena dia sebagai seorang raja atau sebagai seorang yang dinomborsatukan di tengah-tengah negerinya atau negaranya, kalau ada orang yang pelayan nak tuangkan minuman, kadang-kadang gemetar nak tuangkan minuman. Apa sebabnya? Mungkin bagi dia orang ini adalah ada kedudukan di hatinya sehingga dia pun gerun gemetar, dan juga akhirnya tuangkan kopi pun tumpah-tumpah juga disebabkan oleh karena karisma atau karena orang itu dilihat besar di hatinya. Ini mungkin dalam hal-hal keduniaan saja boleh berlaku seperti itu, apatah lagi kalau orang ini adalah mulia di sisi Allah, agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki keistimewaan tersebut, karisma yang digeruni oleh para sahabat, bahkan digeruni oleh musuh. Baginda bersabda, nusirtu birru'bi masirata syahrin, saya diberi kekuatan oleh Allah dengan musuh takut kepada saya sebelum berperang 1 bulan pun dah gemetar terlebih dahulu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum musliman dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seorang sahabat bernama Abi Mas'ud Al-Badri katanya, inni la adribu ghulaman li id sami'tu sawatan min khalfi. Satu hari saya pukul hamba sahaya saya yang nakal, yakni dia ada hamba sahaya yang berbuat sesuatu yang tidak disukai oleh majikannya, oleh tuannya, maka dipukul oleh Abi Mas'ud Al-Badri. Tak lama baginda Rasulullah datang daripada belakang dan mengatakan, "I'lam Aba Mas'ud." Katanya, "Hai Abu Mas'ud, sedarlah kamu, ketahuilah akan perbuatan kamu ini." Abu Mas'ud waktu itu tidak sedar kalau orang yang menegurnya tadi adalah Rasulullah karena sedang berada dalam keadaan marah. Faja'altu la altafit, maka saya tak menoleh ke belakang kepada orang yang panggil saya itu. Minnal ghadab hatta ghasyani, karena terlalu marahnya saya kepada hamba sahaya itu. Fa idza huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
sementara ketika saya sadar kalau orang yang memanggil saya adalah Rasulullah. Qala Abu Mas'ud berkata, falamma ra'aituhu sallallahu alaihi wasallam, ketika saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waqa'a as-sautu min yadi, rotan yang saya pegang, pemukul yang saya pegang langsung terlepas daripada genggaman saya, walaupun awalnya digenggam dengan kuat-kuat, jadi lemas badannya, jadi macam tak berupaya lagi, macam kenakaran macam tu, badannya dah tak lagi mampu hatta nak memegang kepada rotan atau pemukul kepada budak hamba sahaya tadi. Badannya terus lemas dan terlepas pemukul tadi karena melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan penuh haibah dan juga kharisma yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala li, maka baginda bersabda, wallahi lallahu aqdar alaika minka ala hadha, kata baginda Rasulullah, demi Allah, Allah itu lebih mampu untuk bertindak kepada kamu lebih daripada kemampuan kamu yang menghukum kepada hamba sahaya ini. yakni apa yang kamu buat kepada hamba sahaya ini, Allah mampu lebih menghukum kepada kamu lebih daripada perbuatan kamu ini, yakni mengingatkan kepada dia untuk tidak memukul kepada hamba sahayanya. Maka Abu Mas'ud mengatakan, wallahi ya Rasulullah, la adribu ghulaman li ba'daha abadan. Ya Rasulullah, mula daripada hari ini saya tak akan pukul sesiapa sahaja daripada hamba sahaya saya. Kaum musliman dirahmati oleh Allah, demikian wajah Nabi yang ditutup dengan kharisma Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu hatta mereka yang bermimpi Rasulullah pun juga terkadang tidak dapat melihat wajah Nabi dengan utuh karena kharisma nur yang ada pada baginda Rasulullah SAW. Ini bahagian yang pertama daripada keindahan wajah Nabi, daripada aspek yang pertama yang ditutup dengan haibah, dengan kharisma baginda Rasulullah. Yang kedua, keindahan yang ada pada wajah Nabi ini daripada aspek cahayanya, ya, daripada cahaya yang ada kepada baginda Rasulullah SAW. Sayyid Muhammad bin Al-Maliki mengatakan di sini, bila mana kita berbicara tentang wajah Nabi yang bercahaya, tidaklah difahami cahaya itu macam mana kita nampak cahaya bulan, cahaya matahari atau cahaya lampu. Sungguh cetek pemahaman seseorang kalau membayangkan wajah Nabi bercahaya adalah seperti mana lampu. Macam mana dibandingkan wajah Nabi dengan lampu cahayanya, sementara cahaya yang ada lampu itu adalah hasil daripada kajian yang dijumpai oleh manusia. Macam mana boleh nak membandingkan wajah Nabi SAW dengan adanya atau sama dengan wajah atau sama dengan cahaya yang ada pada lampu dan seumpamanya? Tidak demikian. Ianya adalah menggambarkan berserinya wajah Nabi SAW. Terkadang pun dinampak cahaya baginda Rasulullah SAW termasuk dalam bentuk cahaya yang fizikal, tapi tidak selalu dilihat seperti itu. Seperti yang diceritakan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha ketika beliau menjahit baju, lalu kemudian jarum itu jatuh ke bawah, lalu kemudian Siti Aisyah pun mencari-cari jarum tersebut, tak jumpa sampai Nabi SAW masuk ke rumah dan nampak ruangan tersebut adalah dipenuhi dengan cahaya, sehingga Siti Aisyah pun dapat menjumpai jarum yang jatuh itu karena bersinarnya ruangan saat baginda Rasulullah masuk ke ruangan tersebut. Kemudian Siti Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, ma adwa'a wajhaka, wahai Rasulullah, alangkah bersinarnya wajahmu ini. Baru Nabi mengatakan, wahai Aisyah, celaka orang yang tak tengok wajahku ini. Kata Siti Aisyah, siapa yang tak tengok wajahmu wahai Rasulullah? Kata Nabi, orang yang kalau disebut nama aku tidak berselawat kepada aku. Demikian baginda Rasulullah menjadikan wajahnya sebagai ukuran kepada orang selamat dan tidak selamat, yaitu bila mana melihat kepada wajah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam beberapa hadis diceritakan tentang cahaya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak diperbahaskan tentang Nur Muhammad, tentang Nur Muhammad atau Nur Muhammadi, dan banyak dituliskan juga di dalam buku-buku maulid bahwasanya makhluk pertama yang dicipta oleh Allah adalah cahaya Nabi Muhammad SAW. Ada pula yang mengatakan bahwasanya makhluk pertama yang dicipta oleh Allah adalah al-qalam, yakni pena.
Bagaimana kita nak mencantumkan dua hadis ini? Jadi yang mana diciptakan dahulu oleh Allah? Adakah nur Muhammadi, cahaya Nabi Muhammad, atau qalam dulu yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala? Kata Syed Muhammad bin Ali al-Maliki ketika menukilkan dua perkara ini, beliau mengatakan bahwasanya yang diciptakan oleh Allah selain daripada cahaya, pertama yang diciptakan itu adalah qalam. Namun secara keseluruhannya, kalau termasuk daripada cahaya, yang diciptakan itu adalah cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ianya merujuk kepada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau ditanya oleh sahabat, maka Nabi bersabda, kuntu nabiyyan wa Adam lamunjadilun fi tinatihi. Saya ini diberi kenabian oleh Allah, sementara Adam masih antara tanah dengan air, yakni belum lagi sempurna ciptaan Nabi Adam alaihissalam. Nabi sudah dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni keberadaan baginda Rasulullah, kenabian Rasulullah diisytiharkan terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum adanya wujud fizikal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dalam hadis yang saya sebutkan tadi, kuntu nabiyyan wa Adam lamunjadilun fi tinatih. Saya diberi kenabian oleh Allah sementara Adam masih belum sempurna di dalam ciptaannya. Ianya merujuk kepada cahaya kenabian yang diberikan oleh Allah kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang kedua berkenaan dengan nur Muhammadi, dengan cahaya Nabi Muhammad yang merupakan ciptaan Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui nur, dengan cahayanya, adalah nama yang ada kepada baginda Rasulullah adalah diberi nama An-Nur juga. Salah satu nama yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah adalah nama An-Nur. Selain daripada Ar-Rauf Ar-Rahim, nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, An-Nur juga diberikan oleh Allah sifat itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun An-Nur salah satu nama Allah juga, Ar-Rauf nama Allah juga, Ar-Rahim nama Allah juga. Namun sebagai penghormatan dari Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rauf diberikan juga kepada Nabi, Ar-Rahim diberikan juga kepada Nabi, An-Nur juga diberikan oleh Allah kepada Nabi, seperti mana dalam Al-Qur'anul Karim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim. Bil mu'minina raufur rahim. Baginda Rasulullah terhadap orang-orang beriman rauf, rahim. Rauf dan juga rahim, dua-dua bahagian daripada sifat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan penghormatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dua sifat tersebut sebagai penghormatan dari Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunya tidak dapat disamakan sifat Allah Ar-Rauf dan Ar-Rahim dengan sifat Nabi Ar-Rauf dan Ar-Rahim, karena Allah adalah Tuhan sementara Nabi adalah makhluk. Tidak boleh dibandingkan sifat Tuhan dengan sifatnya makhluk. Seperti mana juga ada sifat yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, yaitu sifat An-Nur. Di antaranya adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kamu daripada Allah nur. Yang dimaksudkan di sini nur adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana dinukil oleh Imam At-Tabari dan juga Imam Al-Qurtubi, menukil beberapa pendapat ulama yang merujuk bahwasanya An-Nur di sini adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, telah datang kepada kamu daripada Allah nur, yaitu Rasulullah, wa kitabun mubin, yakni Al-Quran, wahyu Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian tidak ada masalah dari segi pemberian nama kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan nama An-Nur, karena ianya dirujuk daripada Al-Quran dan juga dirujuk kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tentunya bila mana berbicara tentang nur Muhammadi, cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, banyak dipertikaikan bahwasanya nur Nabi Muhammad diambil daripada nurnya Allah Subhanahu wa taala.
disalah fahami kalau begitu Nabi Muhammad itu ada unsur ketuhanan disebabkan oleh karena cahaya ciptaan, karena ciptaan cahaya untuk Nabi diambil daripada cahayanya Allah Subhanahu wa taala. Pemahaman seperti ini sangat cetek untuk nak membayangkan cahaya itu boleh dipisahkan daripada daripada zat cahaya itu kepada sinaran cahaya itu seakan-akan boleh dipisahkan atau diambil sebahagian daripada cahaya diberikan kepada yang lain adalah akliyat, cara berfikir akal yang tidak mampu disentuh oleh akal. Bagaimana cahaya akan dipisahkan daripada daripada zat yang bercahaya daripada cahayanya itu. Coba bayangkan sama-sama, kita ada lampu di rumah, lampu itu bercahaya. Boleh tak kita ambil cahaya lampu yang ada di ruangan itu, kita bawa itu cahaya masuk dalam bilik yang tak ada lampunya? Tidak mungkin kita dapat mengambil cahaya itu, karena cahaya bukan sesuatu benda yang dapat disentuh dan dikesan sehingga boleh dipisahkan daripada zat yang bercahaya. Sandaran cahaya itu kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni diciptakan Nabi daripada cahayanya Allah, maksudnya bukan diambil daripada cahayanya Allah, tapi diciptakannya adalah bi amrillah, dengan perintah Allah, dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa nafakhtu fihi min ruhi, saya hembuskan di dalam jasad Nabi Adam min ruhi, daripada ruh aku, kata Allah SWT, ruhi, daripada ruh aku. Adakah diambil daripada ruhnya Allah diciptakan kepada Nabi Adam? Tidak demikian kita memahaminya. Ianya adalah makna yang memerlukan kepada takwil dan penjelasan, dan tidak perlu untuk pembahasan panjang lebar berkenaan dengan Nur Al-Muhammadi yang dinisbahkan adanya azaliyah, adanya kekekalan, seperti mana kekalannya Allah SWT. Tidak ada seorang pun daripada ulama yang berkata kalau baginda Rasulullah memiliki unsur ketuhanan, seperti mana dituduhkan oleh sebahagian orang-orang yang hanya melihat dari segi aspek zahir sahaja dan diterjemahkan ikut pemahamannya, dan menuduh kepada golongan-golongan yang berpegang kepada An-Nur yang Nabi Muhammad yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kaum musliman dirahmati oleh Allah, pemberian nama An-Nur kepada baginda Rasulullah ada dalam Al-Quran, ada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sebagaimana dalam